Mon negghu' ana', pabânnya' maca sholawat. Allahumma sholli. Tibbul qulub, sambi tegghu'. Nangis. Ètegghu' ana', na' terro dâpa' ka Mekkah paghi' bâ'na. Sanèka, sambi anyo'on ka Pangèran. Maka kalau sholawat dibaca, akan turun rahmat dan syafaat dari Allah. Jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik tolong jangan didendangkan di depan anak. Memori anak peka. Pas ètegghu' ana'na biyân. Haredang, haredang, haredang. Onèng bân haredang nèka napa? Haredang nèka rèng-bhâreng artèna, yu. Pahaloncapan, panas, panas, panas. Para' temmo cacar ana', yu, nga', yu. Pala nyanyi, nyanyi sè pan-mapan rowa. Mengenalkan keluarga Nabi, boleh. Tegghu' ana', Abdullah, gitu. Nama ayahnya Aminah, ibunda. Ghânèka bagus, yu. Kor apal, biyân. Mon ta' apal, iyâ, jhâ' ma' tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Arang-arang dhibi', Sutrisno. Dimma Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân. Mon jhâ' ta' apal lagu Rhoma Irama, ta' masalah. Lagu nada dan dakwah tegghu', ana' lagu keramat. Hai manusia. Nah, ta' na. Sot-kosot dâdâna ana', Cong. Bân manossa bân, Cong. Bân taè ana', bân bânnè rèng-ghârângan, bân. Bân bânnè mosèng, bân bânnè mota, kamu manusia. Rekkep ana', hormati ibumu yang melahirkan. Kor bhâsa, yu. Itu nadanya nada dakwah. Rekkep ana', teka'aghi, wah. Dan membesarkanmu. Enga' detik-detik melahirkannya ibu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Volume sound system bisa dinyaringkan sedikit. Bassnya gini, Jo. Oh, jâna ya. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Ada banyak harapan di Maulid Nabi ini. Ada banyak doa, ada banyak damba. Salah satu di antaranya yang pasti sama keinginan kaulâ sareng panjhennengngan, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan padâ èpasalamet sareng Allah, èngghi. Terro padâ èpabârâs, èngghi. Terro padâ èpaghâmpang rejhekkè. Walaupun terkadang dalam kenyataan hidup berbanding berbalik. Dhâng-kadhâng sè èkaterro sehat, sè dâteng pas sakè' abâ'. Ngobu sapè kan terkadang bâ'-abâ'ân kan ngobu sapè terro hasèl, èngghi. Tapi dalam kenyataan hidup kan terkadang pas colo'na sapè temmo orbung. La pas ta' endâ' ngakan sini, kan la para' matè ya berarti. Artinya apa? Di luar kita ada kekuatan, yaitu kekuatan Allah Subhanahu. Fa amrullahu yajri ala qada'i, wa qada'uhu yajri ala qadari. Bahwa segala sesuatu yang terjadi di bumi, semua atas kehendak Allah. Èpasakè' kehendak Allah, èpabârâs kehendak Allah, èpaghâmpang rejhekkè, semua atas kehendak Allah. Mèlana para rabu sadhâjâ, di Maulid ini, karena cuacanya ekstrim. Bâri' di Jakarta, di Bekasi, nèko hujan es. Ta' nangghung bânnè nè'-kènè' essa, sampè' macebbol ghentèng kabbhi nèka. Bayangkan, Bu, mon pas ojhân jâ-rajâ, ta' pas para' rosak ka bhumè. Di sebelahnya, neng è Banten dhibi' banjir bandang menghabiskan beberapa kecamatan. Jember, termasuk juga Bondowoso kemarin terjadi angin puting beliung dahsyat. Memporak-porandakan jhughân sebagian kayu, pepohonan tumbang kabbhi. Ekstrem. Madura, alhamdulillah, panassa luar biasa. Karena abâ' pana', èpapetteng sadhâjâ, Pak. Sarè marèna ta' ojhân ènggi. Adâ' mon ojhân deh, pas. Moga-moga èpasalamet bân Allah ènggi. Sè andi' kerrès, pakalowar kerrès kabbhi rèya la. Moga-moga padâ èpasalamet ènggi. Makanya hari ini kita berdoa, mènabi abdidhâlem Ghustè, taon samangkèn ètakdir sakè' sareng ajunan, tidak ada yang bisa merubah dari sakè' ka bârâs, angèng kobâsana Allah. Yamhullahu ma yasya'u wa yasbit. Kalau hari ini ditakdir hujan oleh Allah, tidak ada yang bisa merubah dari ojhân ka terrang nèka kecuali kobâsana Allah. Makanya caranya bagaimana? Memintalah kepada Allah. "Wa iyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Mon bâ'na terus-menerus memohon, meminta, memohon, meminta kepada Allah, suatu saat permintaanmu akan dikabul oleh Allah Subhanahu. Moga-moga apolong neng è dhunnya, èpapolonga jhughân neng akhèrat. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi. Akhussu bidzikri takmir musalla Al-Ikhlas, tepatnya di Aèng Bâjâ Rajâ, Kecamatan Bluto, ènggi, Kabupaten Sumenep. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kepala desa juga hadir hari ini beserta perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ ngormadhi, jajaran TNI Polri, hadir juga wakil dari Polsek Bluto, ada Babinsa juga hadir, semuanya berkumpul di tempat ini. Alhamdulillah, semuanya adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga dari DPR fraksi PAN, kalau ndak salah. Dari PAN, ya? Wakil, ya? Wakil ketua, ya. Alhamdulillah, dâteng kabbhi, DPR dâteng, patenggina dâteng, TNI-na dâteng, polisina dâteng. Alhamdulillah. Ini menunjukkan kebersamaan. Moga-moga Aèng Bâjâ Rajâ èpaaman bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamiah hadrah Al-Banjari. Al-Banjari. Dari dimma rèya? Moncè' Tèmor. Dimma Moncè' rèya? Oh, Lenteng ya, Lenteng. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, sore ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Kaulâ senneng, kaulâ jembhâr. Satu bulan yang lalu, kaulâ neng è Bluto. Satu bulan yang lalu, nèka hadir nèka. Kerudung merah rèya. Enga' kok, berarti kita asalèn mulai sabbhân ka satèya. Ya, hadir ya, banyak sè hadir. Saya tahu Anda punya banyak kerudung. Ghulâ jhâ' ngoco' mbiyan, ma' ngoso' sè ghubâ' kecuali. Banyak. Mon ghulâ jhâ' ta' asalènan, kan ghulâ kalabhi celleng malolo mulai sabbhân. Nah, para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, satu bulan yang lalu kaulâ hadir. Tapi khusus Aèng Bâjâ Rajâ, Aèng Bâjâ Rajâ, 4 apa 5 tahun yang lalu kaulâ hadir. È ka'issa, di selatan, ka'emma nèka. Ka'issa nèka lao' ghi. Dhâddhi lao' jhâlân hadir, ada madrasah è ka'issa. 5 tahun yang lalu. Marè ghânèka, ghemmet pas dâ' sè ngonjhângan polè rèng dinna'. Buru mangkèn kaulâ bisa hadir, alhamdulillah. Oleh karena saya bisa tapangghi bân mbiyan, maka hari ini saya meminta maaf ka mbiyan ènggi. Pola ghulâ andi' sala, sapora'aghi, sapora'aghi, nyapora empèyan. Ghulâ ta' sempat in-main ka compo'na empèyan marè tellas saporana. Bân ghulâ tè'-dântè'an empèyan jhâ' dâ' sènteran ka bengko molaè sabbhân. Dhâddhi sapora'aghi kaulâ. Sanèka jhughân panjhennengngan manakala punya salah ka kaulâ Ki Malik, sekecil atau sebesar apapun, sore ini kami maafkan panjhennengngan. Allah dan malaikat saksinya. Keluar dari majelis, moga-moga ghulâ bân empèyan padâ ta' andi' dhusa. Amin. Ngèrèng bersolawat dhimèn. Ngghi, bisa, tabbhu rè, tabbhu kabbhi. Ambu ka dâ' roko' jhi' ambu. Shalawat Jibril kita baca. Sallallahu ala Muhammad. Sallu alaih. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng aja. Allahumma shalli ala Muhammad. Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa orèng sè ngormat dâ' ka arè kalahèranna engko', sapa orèng sè ngormat dâ' ka bulân kalahèranna engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah," maka dialah kelak yang berhak untuk mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Ghulâ bân empèyan mangkèn apolong neng-kennengngan ka'anto, Pak. Bânnè kèng ta' nemmo lako. Kè Malik ampon 10 hari meninggalkan pesantren. Marè dâri Madhurâ nèka, ghulâ dhâggi' malem nèka neng Pamekasan, Propo. Lanjut jam 10 malam dhâggi' neng Napolao, Omben, Sampang. Begitu setiap malam sampai 3 arè ka'anto. Ka Kalianget, ka Gepor ghi. Tidak langsung pulang ke Bondowoso, kaulâ langsung ke Bandara Juanda. Karena Jumat ini kaulâ harus bicara maulid di Kalimantan Timur, di Balikpapan. Lanjut polè ka Tenggarong sampai ka Samarinda. Sè nèser ghulâ ma' nyaèna sabulân mangkèn. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap hari. Baru saya baca, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Makè kèyaè mon è-WA nga' rè model, iyâ ghellâ' kèya jhâlân, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi iznih?" Lalu siapakah kelak yang bisa memberikan syafaat tatkala semua yang ada tidak lagi bisa memberikan pertolongan? Para nabi-nabi tidak lagi bisa memberikan pertolongan. Siapa yang bisa? Coba lihat di tafsir ayat, "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi iznih." Hanya Rasulullah, satu-satunya nabi yang diizinkan oleh Allah untuk membela umat-umatnya agar diselamatkan dari api neraka. Moga-moga ghulâ bân empèyan èkatarèma, yu. Kita tinggalkan hari ini seluruh aktivitas di rumah. Ghulâ bân empèyan alèro' neng è bhumina Allah nga' nèka tanpa korsè, ridha empèyan? Ridha ènggi? Mon ta' ridha empèyan torè sè naè' kanto. Ghulâ sè dung-tèdung neng ghânèka. Ridha kan? Ini apa maksudnya, Kiai? Ini adalah bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Èpapolong masyarakat Aèng Bajârâjâ, dihadirkan seorang kiai, paling tidak berbicara tentang sejarah kelahiran Nabi, bicara tentang perjuangan Nabi, bicara tentang akhlak yang dibawa oleh Nabi sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasul. Ini pun salah satu penghormatan kita kepada Rasulullah. Mèlana para rabu sadhâjâ, karna ghulâ bân empèyan ghi' matè, yâ. La jhâ' sakènga ghulâ bân empèyan odi' terros ta' matè, iyâ la ta' osa molotan, yu. Otabâ ghulâ bân empèyan matè, pas tadâ' urusan. Iyâ ta' osa molot. Pas tadâ' urusan. Matè, matè. Napa bâdâ makhluk matè ta' èurus? Bânnya'. Sè ta' èurus bânnya'. Sapè, tadâ' urusanna. Rang-ghârângan, ghârâ tadâ' urusanna. Wâng-ghuwâng, ngèrèngè, keddhâl, tadâ' urusan. Tapè empèyan kan bânnè ghânèka, kan? Empèyan manossa, kan? Ah, ma' ta' nyaot. Masa' ghulâ ngoca', masa' keropok, empèyan kan manossa. Empèyan manossa kan? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak saya ciptakan jin dan manusia agar mereka menyembah kepada Allah. Jadi sè kena khitab syariat rèya, iyâ manossa bân jin. Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Kanjeng Nabi, iyâ as-saqalain. Nèka nabi bân rasullah, dua makhluk antara manusia dengan jin. Kènga'è, Pak. Terros syarè'atta jin, ya syarè'atta Kanjeng Nabi, padâ. Dua rèya sè ètanya'aghina paghi', mangkana mon embi' ta' wajib ajum'at. Sapè ta' wajib apasa. Mangkana sampèyan ta' osa ngajhâk embi' Jum'atan. Ta' osa ngajhâk sapè Jum'atan. Rosak imamma kènè' ngettè' dhâggi'. Sapa sè wajib asholat? Manusia. La ghulâ bân sampèyan manossa. Kanjeng Nabi ini sosok manusia. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang kepada diri kalian rasul. Siapa rasul itu? "Min anfusikum," dari jenis kamu. Padâ mangkana èpakon tendhâ Kanjeng Nabi. Lha jhâ' sakèng Kanjeng Nabi malaèkat mè' ta' nèng tendhâ. Lha jhâ' sakèng Kanjeng Nabi nèka termasuk sejenis rijalul ghaib, jin atau dewa, ya ta' bisa ètendhâ. Lah Nabi ini manusia juga. Mangkana "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Nabi ada perilaku, ada uswah. Ada teladan hasanah yang baik sè bisa ètendhâ sareng ommatta, akadhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Pak-bapak, ayo kèdingngaghi. Kanjeng Nabi nèka termasuk hambana Allah sè abdan syakura, pènter asokkor ka Ghustè Allah. Arè ommat, Dek. Mon sampèyan jhât ngako ommatta Kanjeng Nabi, ayo parajâ sokkorra ka Ghustè Allah. Èpadhâddhi manossa, èberri' cèthak sampèyan bân Pangèran, bârâmpa mon mellè ka Pangèran? Coba kèra-pèkkèr. Èberri' mata cèthak, rè. Sampèyan mellè kacana tok, kacamata jiyâ atosan èbu. Bân ghâghângnga bisa jutaan jiyâ kacana. Mon mellè matana, bârâmpa ka Pangèran? Apa ghunana kacamata mon dâ' matana? Bâ mara kèr-pèkkèr. Èngghi napa bhunten? Di dalam kepalamu ada otak. Otakmu itu jauh lebih bagus daripada memory card HP yang Anda punya. Sampèyan mellè memorina HP yang ratusan giga, itu ratusan ribu. Yang kui a-download data, a-download YouTube, buat video-video kecil mbiyan, foto mbiyan bân arè, 3 bulan overload. Over, tak mampu lagi menampung data. Akhirnya lemot HP-na mbiyan. Itu kira dhek-dhek pagghun lemot, cekka' rowa. Aro bânnè hang, ro. Apa? Stres HP-na mbiyan, pon. Padahal neng 3 bulân, otekka mbiyan, yang kui pan-bârâmpan taon, pon. Maaf, bâdâ sè omor 30 taon. Bâdâ sè omor 40 taon, kan? Bâdâ sè omor 50 taon. Berarti 50 taon memorinya Anda pakai. Abisnis bân arè, adhâghâng, atanè, mèkkèr keluarga, èlèksèr, ya, bân arè otak rè, memorinya tetep bertahan. Kenapa? Enjâ', ta' mot-lemmot sampè' satèya. Apa? Artinya otak yang diberikan oleh Allah jauh lebih bagus daripada memori card HP yang dianggap teknologi canggih hari ini. Jauh ka ciptana Allah. Mangkana sampèyan mon bherri' otak bân Pangèran, kèbâ sojud, jhâ' bong-sombong. Sebagai bentuk penghambaan kita kepada Allah. Mon la mosolla jiyâ tarhim bu-sebbu. Assalatu wassalamu alaik. Mon la sebbu, ra. Ya Imamal Mujahidin. Ya Rasulullah. Sala dâ' iyâ, ra. Jâgâ, Pak, jâgâ. Jâgâ, bânnè ngala' sepèda, pas adhâghâng-ghângan. Ma' sè bâdâ cèthagghâ ghun, wortel, gobis, kenthang. Kapan dirimu akan membentuk pribadi yang betul menghambakan dirinya kepada Allah? Jâgâ, ngala' wudhu, solat. Mon sè binè' teppa'na tèdung, ghu'-tegghu' pèpèna sè binè', "Dik, ayo bangun, Dik." Pamapan bâ'na mon ngolok sè binè'. Kanjeng Nabi aconto'aghi ka ommatta, Rasulullah kalau memanggil istrinya, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem loh Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi menyadari bahwa sosok perempuan itu adalah makhluk yang selalu ingin dimanja. Rèng binè' selalu ingin disanjung, senang dimanja, senang disanjung, senang diperhatikan. Bhender napa bhunten, Yu? Makana makè la seppo, tolong mbak-mbak seppo-seppo jangan tinggalkan perhatian kepada nyai makè la seppo, karena dia butuh perhatian. Rèng binè' nèka bhuto perhatian. La dhândhân sè binè', alipen, abeddhâ', mestè atanya ka sè lakè', "Ka', abâs, Ka'? Cantik enggak lo istri kamu?" Empèyan kodhu nyaot, "Iyâ, Lè', raddhin, Lè'." Empèyan mon ta' nyaot, ghighiri bân sè binè' empèyan. Karena dia memang butuh perhatian perempuan itu. Makanya Kanjeng Nabi jelas kepada istrinya, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem, mangkana rèng dinna' rèya, aèng bâjâ rajâ, mon ngolok binèna pamapan. Terutama seppo-seppo. Mon bâdâ nyai ngocèk sambel neng è dâpor, pabagus, "Sayang," gitu. Mon ta' ambu sè ngocèk rowa, ya. Alonca' ka jâi, "Apa sih, Ayah?" gitu. Ya iyâ, la pamapan. Cèk-kocèk teppa' ka matana jâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, otabâ wahai Dinda. Ini kan bahasa Indonesia. Ini negara Indonesia. Wahai Dinda, apa sih Kanda? Bagus tuh. Can tatangghâna, ah, masih bâdâ Angling Dharma, bârâ' tèmor. Pamapan dâ' iyâ rowa. Dhâddhi mon sè binè' teppa'na tèdung, dhâk-dhâk pèpèna, "Sayang, apa sih, Ayah, ayo bangun yuk. Sholat." Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, ya, è dhunnya bâ'na tang pèlèyan, Lè'. Kamu istri saya. È dhunnya bâ'na pèlèna engko'. Lebbi-lebbi neng akhèrat paghi', Lè'. Wallahi, kamu lo yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Engko' ta' jembhâr, Lè'. Mon engko' bidadari, pas bâdâ, pas bâ'na tadâ'. Entantu engko' bidadari kabbhi sowarghâ. Oh, ma' tao enga' sè maso' sowarghâ sè lakè'. Can sè binè', "Capek kok, Mas." "Lah, ayo bangun." "Lesso kok, Ko'." "Lah, kok capek, Dik?" "Du kalè empèyan merrè ghulâ malem. Kau banting aku, kau remas aku tadi malam." "Lo', lo', kok, Lè', lo', lo'. Ka' ghulâ, lo', lo'." Can sè lakè' èghellu' èciom, "Ayo bangun, Dik, ayo bangun. Dhunnya akhèrat kok, Lè'. Ayo bangun." "Padâ, Lè', jhâ' bânta apaya. Engko' enga' sè èlang kèya mon tengkèng jâ-kajâ rèya." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè'. Jhâ' rèng binè' èpèkol, iyâ enga' kadhâllu pas tè-kettè'an. "Kak, mau kau bawa ke mana aku lo, Kak? Ayo mandi bareng yuk ke jeddhing. Ayo kita mandi besar. Setelah ini kita sholat bersama." Lebur ta' lebur? Dâpa' ka adâ'na jeddhing sè binè' ngoca', "Mas, tolong turunkan aku di sini dulu, Mas." Pas èpandeng sè lakè', "Kak, wallahi, Kak, ghulâ bangga andi' lakè empèyan, Kak. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Kak. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Kak." Pas nyapcap aèng matana sè binè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Kak. Kau tuntun aku menuju ridho Allah." Pas èghellu' sè lakè' è adâ'na jeddhing, "Berjanjilah malam ini, Kak." "Apa sih, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Kak. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè' sè lakè' ka dâlem jeddhing, "Tolong, Kak, peluk aku malam ini karena Allah, Kak." Merrè polè sè lakè'. Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè lakè'. Salangè mamin. Arè, ta' bisa kalao polè rèya. Kabel, coba. Tajâ'aghi ka dâna. Iyâ, iyâ, teppa' ka kipas. Coba tajâ'i. Oke lah, gitu aja bagus. Jhâ', jhâ', jhâ' terros kalao, jhâ' nggak ada sokok mari, jhâ'. Coba, Bu, Ibu, kalau punya suami bisa ngimami sholat, seneng napa enten? Ibu-ibu, kalau punya suami yang menjadi "Waj'alna lil muttaqina imama", pas bisa ngajhi Qur'an lakèna, seneng napa enten? Pak Bapak, kalau punya menantu yang bisa baca Qur'an, seneng napa enten? Enten, ghulâ jhât sè matè'è ghellâ'. Sabâ' ka ka'issa'. Bhender, pon, biluk ka ka'issa'. Ghi pon patè'è bhâi. Coba, mon sampèyan andi' ana' manto sè bisa ngajhi Qur'an, senneng napa bhunten? Imamè, Ka', dân sè binè', "Iyâ, Lè'. Ayo sholat." "Paloros, Lè', paloros." Dân sè binè', "Loros bân sapa?" "Yâ, adâ' orèng sakalè budi, yâ." "Coma ngoso', Lè'." "Sè bâ'ân, yal-nyèyal engko', yâ adâ' orèng soro paloros." Ghi' ta' abhâjâng la atokara lakè binè'. Mon teppa' ka lakè sè mapan, Allahu Akbar. Takbirnya saja udah bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapcap aèng matana sè binè' berjamaah neng budi. Ngabâs kopèng sè lakè', tèpès cè' celleng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kèr-mèkkèr sè binè', "Ya Allah, ècapo' arè kopèngnga tang lakè bân arè. Nyèram bhelta, masat bhâko. Taghâr karè tolang amalolo, ya Allah." Jân hoso', jân cinta sè binè'. Atakbir ghi, Allahu Akbar. Iyâ, bâs pono ka paddhâng, tak-cètak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nyaman pamacana, senneng ta' senneng? Sè sossa mon pas andi' lakè, ta' patè tao ngimami. Lha rèya pas. Imami, Ka'? Iyâ, Lè'. Sih, pas nèkang. Pabhâjâng ro pas nèkang, dhi. Can sè binè', "Ya Allah. Bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè." Mon taghâr dâ' iyâ. Mè' kèng la ora'an topo' ka bâbâ apa kabbhi. Bâdâ. Sè ètampènga rèya bâdâ. Pas rapet, "Kenapa, Kiai, sampean kok bicara ini?" Lah, ini kan maulid, mengenang, mengingat-ingat ajaran Rasulullah. Sè nyontowèn solat rèya, Malaikat Jibril loh, sè ngajhârin ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi paham, maka Kanjeng Nabi adhâbu ka ummatta, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Ayo, tang sahabat, tang ummat kabbhi, shallu, solat. "Kama ra'aitumuni ushalli," seperti kamu melihat aku sholat. Bil af'al, praktek langsung Kanjeng Nabi. Lebur bân sennengnga para sahabat sè langsung nganalè dâ' ka Ghustè Rasulullah. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalul qurun qarni," palèng bhâghussa masa, iyâ masa engko' ghi' odi'. Ta' osa ngajhi kètab, contoh langsung ka Rasulullah. "Tuba liman yarani, tuba liman yarani," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pajembhâr orèng sè nganalè ka engko'. Pajembhâr orèng sè along-polong bân engko'." Kenapa? Karena apapun yang terjadi pada Nabi itu hadis Rasul. Enga' apa dhâ'ârra Kanjeng Nabi? Mon longghu Kanjeng Nabi enga' apa? Mon abu-dhâbu Kanjeng Nabi enga' apa? Masya Allah, sennengnga. Sè kacapo' dâ' ka Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi sholat, èabâs bân sahabat, takbirnya Nabi, sampai di mana ketinggian tangan Nabi? Rukuknya Kanjeng Nabi seperti apa? Sujudnya Kanjeng Nabi seperti apa? Diperhatikan oleh sahabat. Ètèro, Pak. Persis orsinil ajhârânna mon para sahabat, ya. Ngaghâli? Ghulâ bân biyân 1444 taon. Èdina Kanjeng Nabi. Ghuruna bânnya' ta' padâ sè. Arèya sè dhâng-kadhâng bâ ta' padâ bhâjângnga. Praktek sholat. Coba lihat. Nèka molotan, ngènga'è ajhârânna Kanjeng Nabi. Kancèng locot ghi. Arè ma' locot malolo kancèng. Ya wes. Nganalè. Nganalè ghi? Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo molè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyobbi mik kabbhi sholat. Sana ta' osa. Pak, Bapak, ngabâs. Nganalè sè budi. Kanjeng Nabi nèka mon atakbir, ketinggian tangan, jempol nè, ibu jari nèka, nèka lurus dengan kedua daun telinga. Dhâddhi Kanjeng Nabi mon atakbir, Allah. Mon ètarè' ka budi, jempol è ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet sholat. Mon rèng binè', fikih perempuan berbeda, angka' saghuni' ka attas. Arapa? Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Dhâggi' pas ngembil ka èrèng, rè. Tegghu', tegghu'. Beda memang. Mon orèng lakè' ruku', arè nettang tanang. Mon ruku' nettang. Mon rèng binè' kempo' ka dâlem. Arapa? Mè' tong-ghâlèttongan ka bârâ' ka tèmor. Beda memang. Ayo ngabâs, ngabâs. Allah, bu marè yu abâs yu. Dhâddhi jempol. Allahu Akbar. Tè ta' osa tèghâr tang-nettang ghâllu, soko. Ta' osa. Arapa? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rè. Sè ta' amenca' rè ya. Salah takbir. Allah. Aduh, ma' tèghâr. Ta' osa. Ruwet, ruwet Islam rè mon nga' rè. Ada yang terlalu santai, bâdâ sè terlalu santai ghâllu pas sholat. Allahu Akbar. Arè santai ghâllu. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ'. Cobalah yang serius kalau sholat. Sè palèng pelengngen mon pas andi' manto ta' patè tao atakbir. Imam Ijong, ghibâ, jhâ' ngèr-ngèr, bâ. Bâ, sapa sè èngèr, Jong? Bâ, mara dhuli, takbir. Siap, Pak, siap. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang mator. Mon kèra-kèra ta' patè teppa' maca ayat nga' jârèya, tolong jhâ' dhâddhi imam. Syarat menjadi imam dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Jadi yang bagus bacaannya jadi imam. Sè maksod bagus ka'dinto ponapa, Kiai? Bit tajwid wat tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih lagi. Ra, za, shin, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil makna la. Ra ghi' teppa' ka ghin. Ta' osa dhâddhi imam. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ, makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can emban ancor, Cong. Bânnè amin, ancor. Rosak. Mangkana ebhu' terro andi' ana' pènter napa bhunten? Ebhu' terro andi' ana' cerdas napa bhunten? Ebhu' bapa' mon terro andi' ana' sè alèm, riyadhoèn, Pak. Mon andi' ana' riyadhoèn, tèrakatèn. Dhâddhi empèyan mon terro andi' ana' cerdas, sabellunna apolong lakè binè, maca shalawat nariyah kadâ'. 4444. Apa? Can terro sè alèm, sè cerdas, iyâ. Pak, Bapak, lo', lo', tèghâr matè polè, ding ghulâ, Kiai. Bu'-ebhu' dâ' iyâ, enjâ', asapona ko', maso' angèn ko' mon bidhâ-bidhâ lu tè'-dântè'an dâ. Iyâ, misalnya ta' bisa maca jârèya, cokop baca yang pendek aja. Yang diajarkan oleh Baginda Rasul, apolong lakè binè maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaq." Ghânèka baca. Malè ta' èampongè sètan. Karena sètan bisa ampong-ampong mon ta' maca bismillah. Mon bân èampongè sètan, ana'na bâk nyètan. Rajâ Sukuni ajhuwâlân kotang embu'na ka sar-pasar. Kaghâr ta' andi' kotang sakalè embu'na èjhuwâl bân ana'. Arè kan bâk nyètan, la. La, mon terro ta' maca ghânèka, ta' onèng ghulâ kè malè, ghulâ ta' pernah mondhuk, ta' pernah maso' madrasah dhimèn. Iyâ, cokop maca bismillahirrahmanir-, kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah aw hamdalah fahuwa aqta. Jadi, perbuatan apapun yang tidak didahului dengan basmalah atau hamdalah, akto, terputus barokahnya. Dhâddhi, sampèyan mon apolong gini kan, "Bismillahirrahmanir-," kor, paghi ngoca' polè, "Ta' onèng ko' Kè Malik. Kaulâ ta' pernah mondhuk. Bismillah ta' tao." Ya, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ' iyâ. Terus, terus, Pak, jelakin sebenarnya. Bis, mulai. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè' sè la rajâ paghi' jiyâ, bisa dhâddhi sopir bis jurusan Bluto Banyuwangi jiyâ, Pak. Mon duwâna bis dâ' iyâ malolo rowa. Coma, yu, apapun bentuknya riyadhana sampèyan, mon khusus untuk urusan alèm pènter, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas anak, mengenalkan anak terhadap ajaran agama Allah, tanggung jawab orang tua. Cè' wa' ter-pènter ghâbây ana', ya, mon ta' tao macerdas. Aghâbây ghâmpang, macerdas jauh lebih sulit. Moga aghâbây, sapa ta' tao? Indonesia termasuk negara termerdih ketiga di bawah Soviet dan Cina. Ghulâ undangan ka Malaysia, baru saja dari Singapura ghulâ 6 hari yang lalu sebelum kanto. 6 arè. Nggak ada program KB di situ. Di Malaysia, tak ada. Ke Thailand saya, di Bangkok ada 8.000 TKW ngonjhâng ghulâ lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia. Tak ada. Sè nyama program KB. Dâpa' ka Indonesia ya, pas bânnya'. Nga' rèya. Dua anak cukup. Berarti merdih Indonesia. Alhamdulillah, ghulâ andi' ana' duwâ'. Alhamdulillah. Duwâ' lakè', duwâ' binè'. Sè penting wâ' duwâ' dâ' iyâ. Para hadir, para rabu, napa ta' ollè bânnya' ana'? Boleh, yang penting orang tua ngerti tanggung jawabnya. Macerdas, Madrasatul Ula. Mangkana Kanjeng Nabi mengajarkan, mon lahir ana', tolong diazani. Sesibuk apapun orang tua laki-lakinya, kerja di Jakarta, Kiai, kerja di Malaysia, Kiai, di Saudi loh, Kiai, pulang. Jangan wakilkan itu. Kenapa? Karena itu basic penentuan keimanan seseorang. Adanin ana'na lo mon lahir. Iyâ, jhâ' bânnya' sè muslim, ghi, satpamma muslim, ghi. Neng è rumah sakit, iyâ, mon apal satpamma adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Kan berarti tahlilna la. Ma' bâdâ adzan, la ilaha illallah. La dâ' remma carana adzan dhibi', lahir ana' rekkep adzanin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa? Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Katakan pada anaknya, gemetar bibir seorang ayah, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Na'." Sè maodhi' bâ'na Allah, Na', nyapcap aèng matana rèng towa, bapa'na bâ'na ghi' matè, Na'. Tapè ta' osa sompek, Na', karna bâ'na sè maodhi' Allah, Na'. Sè aberri' nyabâ ka bâ'na Allah, sè mamatè bâ'na Allah, Na'. Bapakmu, ibumu, Na', semuanya Allah Tuhanna, Na'. Enga', Na'. Dâ' iyâ. Ma'lè memori ana' penuh dengan kebesaran nama-nama Allah. Iyâ, mon rèng dinna' misal la lako Jakarta, mè' ta' ngoca' eppa' la. "Na', papamu, Na', papamu ini." Iyâ, mon Jakartaan, "Papimu, Na', papimu." Kor jhâ' bâli', "Pipamu, Na', pipamu." Sampèyan berarti tarètan paralon, mon ngoca'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, mon neggu' ana', bâbânnya' maca Allahumma sholli, Tibbul Qulub, sambi teggu'. Ala, bisa, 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 ya. Insyaallah, jadi, ya, kencrèng aja, anu, ghi, ya. Tebu, ghi, ayo, bânyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ emma orèng, ah? Ya, ya, bân sè pidato engko' sè nabu jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghânèka bâca, yu. Pahoso' sambi teggu' ana'. Allahumma sholli. Nangis. Èteggu' ana', na' terro dâpa' ka Mekkah paghi' bâ'na. Sanèka, parnyo'on sampèyan ka Pangèran nga' nèka. Ala sayyidina. Dâpa' ka Madinah, na', nyabis ka Kanjeng Nabi paghi' bâ'na. Muhammadin. Pas nangès, iyâ, ta' nèng tambâ aèng matana èbhu. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekka, na'. Lo-malolo èbhu, na', sè ta' dâpa' Mekka. Pas lonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embun, sapa sè bâtabân bâ'na? Yâ, ko' bâtabân ana'. Duding pan mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'. Arapa, Lè'? Rajâ otang bânggi satèya. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Sambi anyo'on ka Pangèran. Maka kalau sholawat dibaca, akan turun rahmat dan syafaat dari Allah. Jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik tolong jangan didendangkan di depan anak. Memori anak peka. Akhir tegghu' ana'na biyân. Haredang, haredang, haredang. Onèng bân haredang nèka napa? Haredang nèka rèng-bhâreng artèna, yu. Pahalonca' pan, panas, panas, panas. Para' temmo cacar ana', yu, nga', yu. Pala nyanyi, nyanyi sè pan-mapan duwâ'. Mengenalkan anak kepada, coba zikir. Kalaupun tidak selawat, tapi zikir kepada Allah. Subhanallah. Bacakan gitu-gitu, Ibu. Ghulâ ta' onèng kè lagu Arab, cè' lè ghâbâlâ Ki Malik rè. Ta' mondhuk kok. Ya, lagu-lagu Indonesia, tapi mendidik, ta'adduban gitu loh. Mengenalkan keluarga Nabi, boleh. Tegghu' ana' Abdullah gitu. Nama ayahnya Aminah, ibunda. Ghânèka bagus, yu. Kor apal, biyan. Mon ta' apal, iyâ, jhâ' ma' tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Arang-arang dhibi', Sutrisno. Dimma Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân. Apalagi kadâ' misalnya. Mon jhâ' ta' apal lagu Rhoma Irama, ta' masalah. Lagu nada dan dakwah tegghu', ana' lagu keramat. Hai manusia. Nah, ta' na. Sot-kosot dâ' dân ana', Cong. Bân manossa bân, Cong. Bân taè ana', bân bânnè rèng-ghârângan, bân. Bân bânnè mosèng. Bân bânnè mota, kamu manusia. Rekkep ana', "Hormati ibumu yang melahirkan." Kor bhâsa, yu. Itu nadanya nada dakwah. Rekkep ana', teka'aghi, wah. "Dan membesarkanmu." Enga' detik-detik melahirkannya ibu. "Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya." Terro ghâmpang rejhekkè. Ghâbây ka perempatan-perempatan Sumenep, lampu merah, lampu merah. Sambi emban ana' jiyâ. Antos tor motor sè ambu. Dialah manusia satu-satunya. Apaan kok toples bân bosapo? Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Palonca' pan ka trotoar. Ding, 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 ding. Para' bânnya' krenningan sè toples jâ dhâggi'. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ bân biyân mon terro andi' ana' sè cerdas, ya bacakan sholawat, selebihnya belajar. Alhamdulillah, neng è dinna' rè bânnya' pesantren. Alhamdulillah. Sumenep rè ada berapa ratus pesantren dan lembaga pendidikan. Tidak lagi kemudian bagaimana di Pamekasan, bagaimana juga di Bangkalan, Sampang, luar biasa Madhurâ rèya. Rèng Jhâbâ bânnya' kaseddhot ka Madhurâ. Kaseddhot apa? Ya mondhuk ka Madhurâ. Ka Lu'-Ghulu', ka Banyuanyar, ka Tabata, ka Nurul Khalil, ka At-Taufiqiyah. Nèng ka'dinto nèka Ki Imam Hasyim nèka. Ghuru ghulâ Ki Imam Hasyim. Padâ dâri Nurul Jadid sabbhân. Ghulâ ngajhi ka Ki Imam nèka. Wuh, mon kadhung duka, ghemmet ghulâ dâ' sakalèbân. Huh, sè la kadhung duka, wah, minder kèyaè. Apalan Imriti, apalan Alfiyah, ghuru pon ghurun ghulâ sabbhân. Kan ghulâ hadir mangkèn karena beliau umroh. Ya, sakèng bâdâ ghulâ buru, ta' endâ' ghulâ ka'dinto mangkèn. Mè' ghighiri polè sini ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi banyak yang alim-alim, tapè sè wajib ngajhâri ana' pertama kali, ya rèng towana, Madrasatul Ula. Sè wajib, lho. Mon pas ana' ta' èajhârin Qur'an, ana' ta' èpakennal ka syarè'at aghâma bân bapa' ebhu, sampè' ana' ta' asolat, karna ana' ta' paham jhâ' mon solat kawâjibhân. Ta' Ta' apasa ana', ta' tao jhâ' mon Ramadan rè parèntana Allah. Mabuk bân arè ana'an, karna ta' tao jhâ' mon mabuk rè larangan Allah. Maka seluruh apa yang dikerjakan anak, ala kulli dzambin ya'maluhu, seluruh dosa anak nèka paghi' èèncè'aghi ka rèng seppona. Na'udzubillahi min. Mangkana ajhâri, yu. Tong-ontong sampèyan mon bâdâ terraghi ka kèyaè. Pas endâ' kèyaè narèma ana' sampèyan, sujud syukur sampèyan. Sè nyaman dhâddhi kèyaè. Ghulâ andi' pesantren kèya. Macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot ghulâ. Mapènter ana' dhibi', ana'na ghulâ dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng cè' lem-mellor è bengkona pas ètompo'è bengko. Kan bânnya' kèyaè stroke sè tenga' rowa. Bâdâ sè jantungan kèyaè. Iyâ, eppa' nèka la ko'-roko'an è bengkona. Embun lè'-sellè' malolo. Kèyaè tèghâr biru morok neng pesantren. Sala cerdas ana'na ollè 5 taon, èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Iyâ, bânnya' sè matè kèyaè bân arè, yu. Mèla du'aaghi sè bâdâ rè dhâr ghi' lanjhâng omor. Èngghi napa bhunten? Iyâ, mon santrè konana, bânnya' sè ghi' bhâghus doktrin rèng towana. "Na', ayo mondok di pesantren, Na'. Cari barokah, ya." Gitu dulu. Nyarè barokah, Na'. Enga' jhâ' alabânan ka ghuru, enga' jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Dâ' iyâ. Enga', Na'. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna, Na'. Tolan pesantren rajâ, Cong. Nangès rèng towa. Èsot-kosot, jhâ' ngèco' yâ neng pesantren. Èyaterraghi ka pesantren, tako' mon na'-kana' konana. Ghulâ è compo' è adâ'na masjid bâdâ kan pao rajâ almarhum. Sè namen, è adâ'na pondhuk binè' rambutan. Sampè' sa'-massa' èbungka, yu. Ramè ra èbungka, wallahi tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr, kèyaè. Ta'zimma luar biasa. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn. Ma' ler-meller tello sè tèna' kana'. Rombongan naè' ka attas pao. Kabellu, kasanga. Ada kerja sama yang baik begitu. Bâdâ sè nyambi bujâ, pettès, yâ ghemmet bân bâng-kembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'. Cong, ma' èkarojhâk dhin kèyaèna, Cong. Jhâ' mèsem, saè kè, colo'na saè bân, Ibu. Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân arè jiyâ dâ' remma, dâ'. Ma' dâ' iyâ satèya. Mon konana, karena orientasinya barokah, Pak. Kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Tadâ'. Coma kalau orientasinya barokah, maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, pola paghi' molè ka masyarakat, èpaghâmpang rejekkè bân ibâdâna sareng Allah. Bu-sebbu, jhâgâ santrè, ta' andi' wudhu, sandalla kèyaè pateppa' kadâ'. Karena barokah yang dicari. Mangkèn tadâ' bân. Sandal ghulâ sè èangghuy mangkèn nèka bân lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. La ghulâ sè ngonè'è ka pondhuk bân lagghu. Jhâ' sala ètanya'aghi, "Sapa sè ngènjhâm tang sandal?" Jhâ' dâ' korang parèksa ka'dinto. Bâh, masa' ajhâlân dhibi' tang sandal kadâ'na. Mara rajâ masetres ka kèyaèna, bâh. Sè pamit ka Madhurâ mangkèn, enga', Jong, 5 arè ko' ka Madhurâ. Enga', jangan ada yang pulang sebelum liburan. Kèdingngaghi, Jong. Enga', jhâ' molè. Saling doa, ya. Engko' du'aaghi, bâ'na du'aaghi. Terro padâ bârâs. Pas bâdâ sè nangès, ente. Ghulâ toron, bâdâ sè mateppa' sandal ghulâ. Bâh, sapa mateppa' tang sandal? 8 taon ko' dhâddhi kèyaè, dâ' sè mateppa' tang sandal. Di antara kalian jujur, sè bâdâ è pondhuk, soro kalowar. Sè sapowan ambu kadâ'. Jujur, sapa sè mateppa' tang sandal? Apa bâdâ sè nyongjung abdhina, Kèyaè? Dâri dimma, Bâ? Dâri Pacarron abdhina, Pasir Putih, Kèyaè. Berapa tahun mondhuk? 6 bulân, Kèyaè. Santrè anyar, èngghi, tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus, Na'. Yâ, 6 bulân la mateppa' sandal kèyaèna. Toron ghulâ. Abâ, ma' becca tang sandal, Jong, kong ngoca'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ' ka'dinto, Kèyaè. Adâ, ta' bagus, Kèyaè, bân la, kong. Arèya sè matèpè santang sandal bân lagghu berarti. Karè cè' jembhâr engko' èpateppa'aghi sandal. Ngampong, jâ. Ma' dâ' iyâ satèya. Padahal Kanjeng Nabi, Pak, Diutus oleh Allah bukan, mangkana nèka teppa' mesthèna. Nyarè bânnè nyarè cerdas ka pesantren. Ampèyan maso' lembaga pendidikan bânnè nyarè cerdas, karna orèng cerdas ta' tanto bhendher. Bhendher? Mon cerdas ta' bhendher, bahaya rè, Pak. Ampèyan pas andi' ana' cerdas, tapè ta' barokah, yu. Yap-siyap, Pak, Bapak rè, tompes sertifikat tanana, èpaghâdhi ka bank bân ana'na bâ' la-bilâ. Bhendher napa bhunten? Cerdasnya cerdas, dia punya hubungan yang baik, coma ta' bhâghus akhlakka ka rèng towana. Mangkana Kanjeng Nabi diutus, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus oleh Allah hanya menyempurnakan akhlak, moralitas, dan peradaban, agar manusia itu punya moral, punya akhlak. Dina la, makè abâ' ta' patè cerdas, kor akhlakka bhâghus, insyaallah salamet odi' dhunnya kantos ka akhè'. Makè cerdas, yu. Orèng cerdas mon ngèdhung maghemmet bânnya', Pak. Orèng mon gendheng, malèng sè kèco' nyèyor, Pak. Tello tondhun. Wih, dhul-jeddhul jâ lèdhâ' sakalè, jhi. Tapè mon orèng sè cerdas, 6,3 triliun, ghemmet. Ghâdhibi', Pak. Ta' ètemmo èlang apa ghâdhâ' marè. Triliunan, miliaran. Orèng-orèng sè ètangkep karena korupsi itu bukan orang bodoh. Tapi itu cerdas, tapi kurang, cerdas, tapi tidak, katakan tidak barokah. Ghânèka sè maghemmet pèssèna naghârâ dari pajak yang kita bayar. Èkadhibi'in, mangkana ta' barokah. Èngghi napa bhunten? Sè stroke ka, sè rosak ka otak kadhâng-kadhâng. Mangkana mon abâ' terro nyaman, damai, pabânnya' sedekah. Rat-malarat kor bânnya' sedekah, tennang, anteng odi'na, yu. Karena sedekah nèka bisa menolak bala' bellai. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Penyakit tak bisa mendahului sedekah. Nyalèp penyakit tak bisa mon la orèng sedekah. Mangkana, Bu, Ibu, asedekah napa ghulâ, Kèyaè? Sedekah bukan hanya harta benda. Kullu ma'rufin sadaqah, bahwa setiap perbuatan baik itu adalah. Mowang duri empèyan è jhâlân, molè dhâggi' neng è jhâlân, ma' bâdâ pako, èbuwâng bân empèyan, tako' teppa' ka sakanca'an padâ Islam. Tako' mè' merrè orèng laèn, maka perbuatanmu. Mon ghulâ napa kè sè sedekahaghi? Kullu bud'atin sadaqah. Bahwa setiap apa yang ada pada tubuh perempuan bisa disedekahkan kepada suaminya. Nah, mangkana dhâggi' empèyan molè dâri pangajiân, tanya'aghi sè lakè', "Mas, dulu kau kawini aku, jujur, empèyan senneng napana ka ghulâ? Kenapa dulu kau persunting aku, Mas? Jujur, senneng napana empèyan ka ghulâ?" Pas ngoca' misal sè lakè', "Engko' senneng ka lè'èrra bâ'na, Lè'." Iyâ, lè'èrra bâghi bân arè ka sè lakè'. Ghânèka ghânjhârânna rajâ, neng-sennengnga bâghi, Pak. Engko' senneng ka riya'anna, Lè'. Iyâ, riya'anna jiyâ bâghi kabbhi. Mangkana, Bu, Ibu, adhândhân mon ka sè lakè', ghi. Karna empèyan ghânjhârânna rajâ mon ka sè lakè'. Bibir jiyâ pamèra, yu, mon bâdâ sè lakè', gincu angghuy. Sèngghâ sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mala bibir kojâ' buah naga, kan la para' èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè, dâpor, Ka', tabâng bân sè lakè'. "Ya Allah, ma' enga' Bu Tomang bibirrâ bâ'na, Lè'." Sapa sè ngejjhâ Bu Tomang? Mangkana bu nè'-binè', di samping ka Pangèran pabhâghus sholat dan puasanya, salebbina sowarghâna empèyan bâdâ è lakè. Wa atha'at ba'laha, taat ka lakè. Kapan Anda dibutuhkan, servis harus memuaskan. Bilâ sè servis sè lakè', mon empèyan ta' dhândhân. Mangkana, yu, paro'om bhâdhânna empèyan, karena yang namanya perempuan pasti dipeluk suami. Jangan kecewakan suami. Lè'èr, parfumin. Karena rèng lakè' karakter ta' padâ. Bâdâ rèng lakè' sè senneng ka lè'èr. Molaè akabin sampè' 20 taon akabin. Demi Allah, ya, sè èciom lè'èrra malolo sè binè'. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Mon ta' lè'èr ta' èburu'na. Tokar ngep-nongngep sè binè' ka gu-banggu. Iyâ lè'èrra semprot, yu. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr sakalè. Sè ta' ding-ngèding lè'èr, nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Mon ta' èkeppè' bân sè lakè' ta' ngèdhâ. Iyâ kalèncapna, yu, pabânnya' parfum, yu. Bâdâ sè tèdung ka montengnga malolo. Èberri' bhântal ta' endâ'. Enjâ' ko' tèdung ka montengnga bâ'na. Iyâ dinah bhâr-sabbhâr, yu. Andi' lakè sè senneng ka monteng. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ'. Èlang bâ'na kento' nongngep ka monteng polè. Iyâ montengnga posa'en parfum, yu. Bâdâ sè senneng nyèyom tabu', saghârâ dul-peddel sè binè'. Iyâ, parfum, beri parfum. Ghânèka ghânjhârân masalana. Mangkana parfumin kabbhi, bâbâna tabu', semprot ka parfum. Mè' kennèng ciom bân sè lakè'. La mon la èparfumin kabbhi terantisipasi. Èciom apana bhâi la senneng. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, ek strawberry. Oh, iyâ, jhâ' la èparfumin, bân nongngep ka monteng bu nangka. Suami mana yang nggak suka? Ya, ciom tabu'en, bu durin, si nongngep bâbân tabu'. Bu ko' kerrèng padâ, Pak, karè. Arapa èkopaè ta' èparfumin? Mangkana bu'-ebbu' kodhu parfumin kabbhina. Ghulâ ma' nyaèna selalu. Ghulâ dâri Singapura, ghulâ beri parfum ka ma' nyaèna. Ghulâ ka Malaysia, mesti ghulâ aberri' parfum. Bahkan kami beri dia alat-alat kecantikan, 370 rial. Kalau di Malaysia itu, ya sekitar 4 jutaan la beddhâ', ya. Èbâghi ka ma' nyaèna, ghâ', bulun mata nèka bâdâ pè'-kampè'en, ya. Èpaghâdhung dhâng-adhâng bân ma' nyaèna, bâl konèng emmas, pè' kampè' cerapan, meltas kata. Sè la bâdâ ghulâ, dep-keddebân ma' nyaèna. Persis no' dhâs dep-keddebân. Lebur sè lakè', dè, ngabâssaghi jit-ngejjit, dè. Kor jhâ' pasala nyarè bârna. Mon pas èpacelleng bulun, bulu kotna mata, mella' karè tè'-potè'na malolo. Sè lakè' alonca', "Ya Allah, pocong, pocong," jâ. Pamapan, yu, adhândhân jiyâ pamapan. Karna dhândhânna rèng binè' bâdâ ghânjhâr, "Man nadharaha falaha isyrina darajah." Mon sè binè' èabâs bân sè lakè', ghân ngabâs tok rèng lakè', empèyan ghânjhârna 20 dâri Allah. Empèyan adhândhân, ghi. Pas ngoca' sè lakè', "Dhi', toju', Dhi'." Ma' cè' raddhinna bân satèya, Dhi'. Berarti hasil, biyan. Duh, ma' iyâ bâ songgu ko' bân kaka'. Isyrina darajah, 20, pon. Ghânèka panteng. Wa man massaha. Tapi kalau disentuh, ghu'-tegghu' pèpèn, biyan. Lè', dhin sapa pèpèrè? Ghi' dhin ghulâ, Ka', tapè halal ka empèyan. Pas ghu'-tegghu', Ka', mon lè'èr dhin sapa? Dhin empèyan, ko'. Wa man massaha, iltiqaul basar, menyentuhnya kulit, arba'ina darajah, 40 ghânjhârna. Ngabâs 20, nyeddhing 40. Nekket 60. Mon èket-tekket, pas 60. Aduh, ya Allah, 60, 60 lah. Ada tekanan. Bâdâ sè bâk rajâ, wa man kubbalaha. Kubbal, coba lihat di kamus Arab, ada bermakna persentuhan hidung dengan pipi, berarti mencium. Ada yang lebih ekstrem itu, kubbal iltiqa'us syafatain, bertemunya bibir, berarti mengecup. Berapa pahalanya? Samanina darajah, 80. Dhâddhi empèyan mon èkecup bân sè lakè', balas dengan kecupan. 80. Jhâ' ngèkkè', yu. Iyâ, mon ngèkkè', dhengngèr sè lakè', apa? Ghul-agghul entar ka puskesmas. Dâ'emma bân ka, adâ' la, ghemmet bân mo'-ramon bibir ko'. Èpatotok bân iyuna malem, iyâ, dâ' sakalè. Bâdâ sè bâk rajâ ghânjhârna. Apa ghânjhârna sè bâk rajâ? Mon pas apolong, terjadi jima', apolong lakè binè, kan empèyan adhândhân, maka pahalanya sama dengan melakukan jihad fisabilillah. Matè'è 100 rèng kafir. Dhâddhi, empèyan mon pas èkapolong, layani, karena itu pahalanya besar. Padâ bân sè matè'è 100 rèng kafir. Marè maghrib, marè solat, pas marè sè lakè'. 100 matè rèng kafir. Marè isya, arangka' polè sè lakè'. Iyâ, Lè'. Masè ghi' bânnya' rèng kafir, Lè'. Nyaot sè binè', "Patè polè, Ka', patè polè." 200 la. Tello kalè samalem, dâ' remma, Ka', matèna polè, Ka'. Apa can sè lakè'? Coplak tang sakalè. Adâ' ko' ghewar ko' ajhâlân ya satèya dâ' sakalè. Mèlana para rabu sadhâjâ, ini ada pahalanya kalau sudah dalam, ma' bâ rajâ pahalanya. Begitulah Allah memberikan hukum. Mon ghi' ta' akabin, dusana rajâ, tapè sè la akabin, èobral bân Pangèran ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi sanèka, yu. Mangkana ghulâ pon ghi' odi' bân empèyan, ayo sè binè' berbuatlah baik pada suami. Dâ' iyâ kèya kè'-lakè', jhâ' acaca binèna empèyan raddhin, jhâ' empèyan abermimpi la binèna empèyan raddhin, mon dana perawatan ka sè binè' empèyan pas tadâ' sakalè. Enten ongghuwân. Arè bisa raddhin can sè lakè', can bâlânjhâna ghulâ ka ma' nyaèna, yu. Ghulâ ma' nyaèna nèka. Sampè' mangkèn andi' ana' pa'-empa'. Duwâ' akabin, pon. Sè akabin duwâ' nèka andi' ana' duwâ', pon. Berarti andi' kompoy duwâ'ân ghulâ. Tapè empèyan coba entar ka compo' ghulâ. Tageppok bân ma' nyaèn, "Ka' manyè Malik." Mèn tekan mesti siko ana' gua. Kan makè andi' kompoy. Pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2. Èkabâlâ ta' endâ', iyâ, rè. Ayo, empèyan entar ka bengko mon ta' parcajâ. Tens ta' rombongan coba. Bâli-bâli sambi bân ghulâ kanto. Sambi bân ghulâ ma' nyaèn kan. Kenapa tetap muda, Yai? Sèttong, ghulâ menyadari sabda Rasulullah, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali orèng lakè' yang memuliakan istrinya. Ingat itu. Karena hakikat perempuan bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah titipan Allah Subhanahu. Sayang ka binè berarti sayang ka titipna Allah. Sejak ghulâ abinè bân binè nèka, sampai mangkèn ghulâ tidak pernah menyakiti, apalagi memberikan pekerjaan berat ka ma' nyaèna. Karena saya menyadari titipna Allah. Dhâddhi ghulâ mangka ma' nyaèna sampai mangkèn ta' pernah marènta atana', sampai mangkèn. Bâ ma' bisa, ghi? Urusan ngakan, urusan rèng lakè', bângal akabin, bângal abâlânjhâi. Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa. Arèya sè makanè mattowana sabbhân, mon èkala' bân biyân, maka peralihan tanggung jawab makan iyâ ka sè lakè'. Mon bâdâ rèng lakè' pas nyoro atana', sè binè èpalako, èpangarè', èpangala' rebbhâ, apa polè èpamanja' neng bâ-sabâ, maka demi Allah, lakèna sè dhusa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo', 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 sè lakè' ngabisaghi. Bâ mara ngènga'è nasèrna Kanjeng Nabi polè rèya. "Wala ahanahunna illa la'im." Dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. Menghina istri bukan hanya persoalan ngoca'in binè, tapi mempekerjakan hina seorang istri itu sebenarnya adalah merendahkan martabat perempuan. Ghi napa bhunten? Ghulâ sampè' mangkèn ta' pernah nyoro atana' ka ma' nyaè. Kalau saya pulang tidak ada nasi, boh, ma' ta' adhâ'âr ya. Ghulâ ta' atana', Ka'. Ghulâ ta' pernah nyoro santrè. Saya keluar sendiri. Saya bungkus sendiri di restoran. Saya suapin istri saya. Karena kami yakin istri adalah amanah dari Allah Subhanahu. Ta' pernah tana'. 26 taon ghulâ kabin, ta' tana' sakalè. Ma' bisa. Berkat bhânarè ghulâ bânnya', jhât bhânarè. Jangan melolo kok. Abâ kan sè penting ngakan. Pon. Dan ada dana. Ghulâ berangkat ka kantor. Sampeyan tanya sendiri. Tahaddus bin nikmah. Kalau sudah 5 hari, apalagi beberapa hari saya, semua uang saya kasihkan ke istri. ATM semuanya saya kasih. Apa yang kamu butuhkan, ambil. Jangan sampai kelaparan. Ka' ghulâ jhâlân, Ka'. Ghulâ umroh, Ka'. Hak saya kasih dia. Ta' bân ghulâ sampèyan umroh. Ini, Ka', ana'na ngajhâk umroh kabbhi. Silahkan berangkat. Ke Singapura kemarin. Dia berangkat sendiri dengan anaknya yang empat orang. Ghulâ ngowana ana'na sampèyan ghi, kèbâ kaman-kaman ngèrèng. Saya masih undangan. Dan saya kasih dana anggaran untuk kecantikan. Kenapa? Karena perempuan karroyahin bagaikan bunga-bunga. Kalau bicara perempuan identik dengan kecantikan. Perempuan itu cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Dâ' remma sè ro' omah, mon beddhâ'ân palèkkèran malolo bhânarè. Paèbu lè du buntu. Ècampor aèng èpècè', bâ'na èpèr-lèpèr. Sè lè korap kamowana karè tè'-potèna matan malolo. Lu bilâ sè raddhinna? Carilah yang bagus, dilulur. Ghulâ ma' nyaèn bân bulân 3 juta, ayo ke dokter spesialis wajah. Mandi sauna, mandi air uap, èlulur, masuk spa. Èlulur ma' nyaèn, sarafnya èpamapan. Dhâddhi awet muda pagghun. Kenapa? Ditenangkan saraf, ècè'-pècè', pècet, dimassage. Gitu loh, ditasasa. Akhirnya, Pak, mon rèng binè' èlulur sabulân du kalè, ro'omma luar biasa. Dâri to'ot sampè' ka attas jèyom-jèyom ro'om luar biasa. Karena memang dirawat, bhidhâ bân sè ta' èrawat sakalè. Sataon ta' èlulur sakalè. Sè la èlabungin, ya Allah, rombu-rombu. Lah, dâ' remma carana? Iyâ, mangkana du'aaghi sè lakè' dhâr ghâmpang rejhekkè. Tapè mon nè'-binè' paham, sè lakè' tidak punya untuk 3 juta per bulan, karena dia pendapatannya hanya 1,5 juta, iyâ, sè mènta 3 juta, yu. Ada yang 350, sebab. untuk perawatan dirinya. Entar pas ka sè lakè' ngoca', "Mas, dâremma mon bâlânjhâna nga' rè ka engko', Mas?" "Boh, nèka ghulâ ngoca' nga' nèka agar tidak terjadi perselingkuhan." Paham? Ghulâ, semua data Jawa Timur, nèka besok ghulâ onjhâng Kemenag Sumenep. Banyaknya perceraian di Indonesia. Tingkat grafik penceraian drastis meningkat mangkèn. Kenapa? Sèttong persoalan perselingkuhan. Yang kedua, faktor ekonomi. Arapa ma' selingkuh? Orèng binè' bânnya'an ta' adhândhân polè ka sè lakè'. Sehingga dia tidak kerasan di rumah, dia mencari perempuan lain di luar. Mon sampèyan pènter ajâgâ abâ'na, yu, mereka puas dengan istrinya, dia tidak mungkin tolah-toleh di luar. Kenapa? Bagiku, istrinya sudah cukup. Mangkana ghulâ ngoca', "Pabagus." Nah, carana berri' bâlânjhâ. Tapè mon pas 3 juta, bânnya' ghâllu, sè lakè' nèng 1,5 juta, iyâ mènta sè sabiyasa, yu. Mon pas sampèyan mènta 3 juta ka sè lakè', acerrèng sè lakè'. Apa can sè lakè'? Nasè' ghuring abuwâ nangkalè. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè. Nyaot sè binè', "Bâ, iyâ, Ka'. Engko' mon abeddhâ'ân pas mapan, wallahi bâ'na sè nyèyom engko'. Ta' rogi, lo. Mon ko' mata pas mapan, bâ'na kèya sè ngabâs engko', Ka'. Mon pas embiyan, Ka', ngabâs bhâdhân ghulâ mapan, Ka', yang akan memeluk aku, kamu juga, Ka'. Enggak rugi kok sampean biayai saya. Tapi mon bâ'na cè' la tadâ' bâlânjhâ kaangghuy biayain kok, aku ridho, Ka', aku rela. Yang penting syaratnya satu, Ka'. Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Karena itu aku tak mampu akan melihat itu ke kamu. Kèng mon embiyan bâ ngar-jhâlângaran ka rèng binè' laèn, Ka'. Sementara ghulâ cè' ta' èdhândhânin, tarèma kèya pantun ghulâ ka embiyan mangkèn, Ka'. Dâremma pantunna bâ'na, Lè'? Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang embiyan ta' kèra èberri' lagghu bân ghulâ. Rèng lakè' mon la kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk jiyâ. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Ah, jârèya mon bâ ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ kambu jiyâ. Mangkana dâ' remma carana, mompong abâ' ghi' sehat, ghâghâ, ayo, papadâ rokon, odi' è dhunnya kantos ka akhè. Setiap persoalan yang ada, mon bâdâ masalah, pabânnya' maca sareng. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Ngèrèng sareng. Hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghulâ ba'da maghrib nèka pas bâk jhâu ka Omben, Sampang. Dhâddhi ghulâ tidak bisa berlama-lama neng ka'anto. Mon jhâ' èberri'na ngakan, marèn ghi' pon paranta. Iyâ, mon jhâ' enjâ' ko' mellèya neng Ibu Luto marèn neng dissa. Ngèrèng adu'a dâri katarèma. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, ajunan yang maha menyelamatkan semuanya, ya Allah. Maka yang hadir hari ini, selamataghi, Ghustè. Selamatkan keluarganya, ya Allah. Selamatkan ayah ibunya, ya Allah. Selamatkan anak keturunannya, ya Allah, dari berbagai macam virus corona, dari berbagai macam angin puting beliung, ombak tsunami, gempa tektonik, amankan kami, ya Allah. Dan yang lebih-lebih, amankan keimanan dan keislaman kami, ya Allah. Selagi kami hidup, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Matikan kami dalam keadaan Islam, ya Allah. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minadh dhulumati ilan nur. Ya Allah, Sè hadir è arè sè mangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek tatangghâ sè ta' patè rokon, sompek jhughân ekonomi yang kurang membaik, tanè, Ghustè, dhâghâng ta' patè lancar, ya Allah, otang jâ, Ghustè, penyakit yang tidak sembuh, keinginan ke Mekah yang tidak terkabul-kabul, ya Allah. Kalabân amolod dina samangkèn, mudahan Kau datangkan syafaatnya Rasulullah, beri kami rahmat. Sè rajâ otang, moghâ-moghâ ghâmpang ngalunan. Sè teppa' Mekah Madinah, moghâ-moghâ kabul hajat. Sè terro hadir sè mangkèn, Ghustè, keinginannya mudah-mudahan makbul, ya Allah. Rabbana qabulna kasim. Allahumma ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma an ummati Muhammad. Allahumma ighfir ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid. Ya Mubdi'u ya Mu'id. Ya Rahimu ya Wadud. Aghnina bihalalika an haram fadlika amman siwak. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma inna nas'alukal afwa wan najata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'ènto bisaos, moghâ-moghâ rajâ manfaata. Hadanallahu wa iyyakum, wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.